Haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo khorokba India hani dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Joyonto Das, Somir Das, Guruchon Debnath, Zakir Hussain tei Mobin Mia. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi GRP thanao khlaijakha FIR. 21 না, নেই তো 21 না, গাড়ি তো বন্ধ। Hasteo salbrumno Bangladeshirok Tripura hasteo hapaimani thakya, abo haikheno salbrumno India hani dalalrokbo romjakmani koktwma kasai phaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, Bangladeshni phainairokno rail stationo tubuthani chubachu khlaimani koktwma. Koktisal horo patimungo kwrwngjak khorokba India hani dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Joyonto Das, Somir Das, Guruchand Debnath, Zakir Hussain tei Mabin Mia. Asolo Madhupur thana BSF tei Intelligence Branch ni thansa chaitokmung bai Purathol, Rajnagar, Kayarepa, Horihor Dola, Konabor amchaini India hani dalalrokno arrest khlaikha hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC Tapos Das. Actually, গতকালকে আমরা মোট পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করি হরিহরদোলা বাজার থেকে। তো অ্যাকচুয়ালি, তারা, আমাদের এখানে দুইটা কেস আছে, যাতে তারা ইনভলভ আছে এবং বাংলাদেশের যারা আসছেন, মানে অবৈধভাবে বর্ডার ক্রস করে আমাদের রেল স্টেশনে বহিরাজ্যে যাওয়ার চেষ্টা করছেন, তাদেরকে হেল্প করতো। তো ওই সুবাদেই আমরা গতকালকে বিএসএফ এবং মধুপুর থানা এবং আমাদের যে সিস্টার এজেন্সি আছে, সবাই মিলে আমরা গতকালকেই পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করেছি। তো আজকে আমরা ওনাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি এবং ওখান থেকে তাদের প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশনে আরও নাম আসছে, আমরা দেখছি এগুলি খতিয়ে। তো যারাই ওইটার সঙ্গে যুক্ত থাকবে, আমরা অবশ্যই তাদের আইনের আওতায় আনব। Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi GRP thanao FIR khlaimani yagulo tangsalo borokno dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Patimungo tei khorok bwswk kwrwngjak tong, aborokno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Agartala GRP thanani police. 21 না, নেই তো 21 না, গাড়ি তো বন্ধ। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang.